pass away from me, except I drink it, thy will be done. And he came and found them asleep again, for their eyes were heavy. And he left them and went away again and prayed the third time, saying the same words. 45. Yes. Then cometh he to his disciples and saith unto them, Sleep on now, and take your rest. Behold, the hour is at hand, and the Son of Man is betrayed into the hands of sinners. はい、マタイによる福音書26章の36節から40節まで、45節までです。それからイエスは彼らと一緒にゲッセマネというところへ行かれた。そして弟子たちに言われた。私が向こうに行って祈っている間、ここに座っていなさい。そしてペテロとゼベダイの子2人と連れて行かれたが、悲しみを催し、また悩み始められた。その時彼らに言われた。私は悲しみのあまり死ぬほどである。ここに待っていて、私と一緒に目を覚ましていなさい。そして少し進んでいき、うつ伏せになり祈って言われた。我が父よ、もしできることでしたら、どうかこの杯を私から過ぎ去らせてください。しかし私の思いのままにではなく、御心のままになさってください。それから弟子たちのところに行ってご覧になると、彼らが眠っていたので、ペテロに言われた。あなた方はそんなにひとときも私と一緒に目を覚ましていることができなかったのか。誘惑に陥らないように目を覚まして祈っていなさい。心は熱しているが肉体が弱いのである。また二度目に行って祈って言われた。我が父よ、この杯を飲む他に道がないのでしたら、どうか御心が行われますように。また来てご覧になると、彼らはまた眠って、その目が重くなっていたのである。それで彼らをそのままにして、また行って3度目に同じ言葉で祈られた。それから弟子たちのところに帰ってきて言われた。まだ眠っているのか、休んでいるのか、見よ、時が迫った人の子は罪人らの手に渡されるのだ。Wow, that was long. Okay, if y'all can just read Luke 10, verse 2. またルカによる福音書10章の2節です。And John 4, verse 35. ヨハネ4章。Just read that on your own right now, because 今どうぞ。 I don't have time to read all 私 that. は時間がないので、どうぞ個人で読んでください。But God's saying to his people, wake up and pray with me. 神は私たちに語っているんです。目を覚まして私と共に祈っていなさいと。My hour is almost here. We're living in the end days. もう1時間祈る。もう私たちはもう終わりの日なんです。And as you're reading the other verses that I had stated, it says, don't act as though we have 4 months before the harvest. The harvest is right now. こう収穫はもう4ヶ月もあると言ってはならない。今、収穫というのは今であると。The lost are waiting for us. 本当に失われた人は私たちを待っているんです。They don't know that they're lost. で、彼らは自分が失われているということを知らないんです。And if they know they're lost, then they still don't care. They're very lost. もし If they're lost and they know they're lost. もし失われていることを知っていたなら、失われていると知っていたなら、They don't understand what their end state is. 彼らは理解していないんです。God's not going to force us to pray with him. As you can see, God didn't go to his disciples and grab them up and pull them with him and force them to pray. 主は本当に人たちをこう無理やりというか連れてきて祈らせているんです。And at the third time, 祈らせている。しなかった。the third time, そして3回目、Jesus seen him and he's like, it's okay, just sleep. 3度目に主は言ったんです。眠っていていいよというような。We have to pray. 私たちは祈らなければいけないんです。I can honestly say that recently I haven't prayed 30 minutes every day. That's sad. 私はもうここ最近30分しか祈っていないんです。それは悲しいことです。Why, I don't know. When I pray, it's the best time ever, every time. I don't know why I don't pray, because it's always wonderful when I pray. 本当に私が祈るときはとても素晴らしいときなんです。We have to pray. If Jesus prayed, if Jesus couldn't make it through this earth without prayer, what makes us think we can? 本当に私たちは祈っていかなければいけないんです。It's a crucial ingredient to winning the loss. It's a very important. 祈るということはとても必要なんです。It's a very important ingredient to winning the loss. はい。
We have to give that time. 私たちは時間を持っていかなければいけません。 When you pray, your spirit becomes sensitive. 本当に私たちが祈るときに私たちのこの霊というのはもうとても敏感になるんです。God will show you the people that are ready to be picked. 主はこう見せてくれるんです。Pit is hell. As in, like, talk to or witness to. God show. 誰にこう証しをしてこう福音を伝えていけばいいのかを主は語るんです。We walk through hundreds and hundreds of lost people every day. もう私 They're た going ち to go は to hell. 何百人の人たちと失われた人たちの間を歩いています。I'm sorry, a smile at them is not going to win them to Christ. 本当にたったこうニコッと笑うだけではキリストに勝ち取ることはできないんです。There has to be a burden. There has to be a 私たちに desire. は本当にこの思いがないといけないんです。本当にこう勝ち取りたいという思いがなければいけないんです。 There has to be the same love that Jesus had. 私た for ちは people. 主が持っていた愛、こう人に対する愛、同じ愛を持っていかなければいけないんです。 You're never going to feel that love if you don't spend time with もし Jesus. あなたが主と共に時間を過ごしていなければそのような愛を持つことはできないんです。 We have to pray. 私たちは祈り続けていかなければいけないんです。 God is pleading with his disciples to come pray with me. It's my last hour. 本当に主は言ったんです。人たちに私の最後の日だ、私と祈っていなさいと言ったんです。 And it says in the Bible to look up and see that the fields are white. そして言ったんです。目を上げてみなさい。こう色づいていると言ったんです。 You can't look up if you're asleep. もうあなたは見ることはできないんです。あなたが寝ていたら見れないんです。 You can't see the lost if you're sleeping. もしあなたが寝ていたらあなたは失われている人々を見ることはできません。 You can't contribute to the kingdom of God if you're always asleep. もうあなたがいつも寝ているんであれば神の御国に Contribute, as in do God's work. 神の働きをすることはできないんです。 You can't feel a burden for people. You can't see their eyes when they're walking past you. あなたは重荷を持ってこのあなた方が見る人々を重荷を持つことができるんです。 If you're so 寝てたら寝ていたらできないんです。 if you're so spiritually dead throughout the whole week because you spend no time with Jesus, あなたはこの週ずっと週にあなたがもし主と交わっていなければ本当に霊的に死んでいるんです。 the people here right now on Friday nights, we're not supposed to come to church on Friday night and Sunday night just to get a filling. We should be filled up all week. 私たちはただ教会に金曜日、日曜日に来て満たされるだけでは十分じゃないです。私たちは日々満たされていかなければいけないんです。 Especially on Sunday. 特にまた日曜日。 That's whenever we're supposed to be out praying for other people. その時には私たちはまた他の人々のために祈る時なんです。 Shane, will you come up front, please? シェン兄弟前の方に来てください。Just sit right there. Now go to sleep. ここに座って寝てください。寝てください。This is God's heart for us. これは私たちに対する主の心なんです。 Hey, I'm going to go over there. I need to pray. I need to go out and reach people, and I'm going to bring them back to you. Be ready for when I bring them to you. 私は向こうに行って準備して祈っている私が連れてくる人のために祈っていなさい。 Now go to sleep. Sleep. Okay, so I'm out here. I'm gathering people. I'm out. I'm finding people to come to church. Now I'm bringing them back. 主は祈って人々を探して教会に連れてきます。 Hey! Oh no, you're not ready. 多いとこ声かけて、君はまだ準備ができてないと。 You're not ready to take care of these people I just brought to church. 私が連れてきた人々をあなたはお世話するのにまだ準備ができていないんではないかと言うんです。 But okay, they're here. I'm going to keep going on doing what I'm doing. Go back to sleep. でもいいです。私はまた私がすることをしますと。 And I gather more people. そして私はまた人々を引き連れてきます。 And I bring them back. そして連 Hey! れてきて彼の前に。 Oh, you were sleeping still. あなたはまだ寝ていたのかと。 Again, もうまた。 who's going to take care of these new people in church? 本当に新しい人々を誰が世話するんでしょうか。 We have to wake up. 私たちは目を覚ましていなければいけないんです。 This is more to myself than anyone else. I have to wake up. 私に言ってるんです。私も目を覚ましていなければいけないんです。 And then the third time, そして3回目。
You know what? Don't worry about it. あ Just の stay asleep. 心配しなくていい、もう眠り続けていなさい。 I'm not gonna force you anymore. 私はあなたを無理に起こしたりはしない。 Too much time. もう多くの時間。 Or another way is, do you not see the revival going on? Do you not see the あなた lost? は本当に失われた人々、またリバイバルが見えないのかと。 You can't because you're asleep. あなたは見えないんです。なぜならあなたは寝ているからなんです。 Everywhere we go, there's どこ lost へ行っても that we walk 私た into, ち we は bump into every day. 毎日失われた人たちと一緒に歩いているんです。 It takes the whole church together, 本当に教会のみんなが staying close to Jesus あの together, 共に主と近いところにいるんであれば、 to build a perfect place for people to come into and grow in Christ. 本当にこれ完璧な場所になるんです。こう新しい人々が成長するのに完璧なところとなるんです。 We can't rely on everyone else to do everything. And like they're gonna win them, bring them to Christ, and care for them all, 私たち and はただ disciple them. only one people cannot do One person can't do that for 本 everyone. 当にたった一人の人だけが勝ち取って世話をして人に成長させていくということは無理なんです。 It's too much. これはとても大変なことなんです。 That's why it's the church body. なので教会の身体が We are in revival right now. And it's 今私たち awesome. はリバイバルの本当にすごいリバイバルの中にいます。 More people have been starting to come to church here than ever before. 本当に以前来たこともないような多くの人がこの教会に来ているんです。 But if we can't get our prayer lives, 私たちがもし祈りの生活をできないんであれば、しないんであれば、 if we can't take at least 30 minutes of our day and give it to Jesus, 本当にたった30分でも日々私たちが主に時間をあげないんであれば、 they're gonna fall away. 彼らは失われていくんです。離れていくんです。 Or if your job is the one to go out and to be able to witness, and you're too scared, もしあなたがこう出て行って福音を述べ伝える God commanded us to just go out, just throw the seeds. If it throws it and it lands on rocky soil, who cares? Keep going, keep throwing it. もしあなたが怖がっているならば関係ないんです。ただ主は言っている。ただ行ってやり続けなさい。福音を続けなさいと。 Keep witnessing. どうぞ福音を述べ続けてください。 God's the one that does the change in the heart. 神が彼らの心を変えるのは神なんです。 But if we don't stay close to Jesus in our prayer life, we're never going to have the confidence to go out and to 私 do たち that. がもし祈りの主との交わりの祈りの人生をしていなければ私たちには確信がないんです。こう言って述べ伝える確信がないんです。自信がないんです。 The burden is never going to be in our heart. この重荷というのは決して私たちの中に入ってこないんです。 It's not going to be there. It will not come out of our own selfish desires to go out and reach the lost. 私たちのこの自己中心なこの思いでは魂を勝ち取れないんです。 We have to have a fire. There has to be 私 a たちが passion, a 私たちがなけ desire. ればいけないんです。私たちが情熱がなければいけないんです。 Put yourself in that lost person's place. Put yourself in a lost person's place. 自分自身を失われた人のところへ置いてください。 And you know where they're going. You know their end. 彼らはどこにいるのか、どこに向かっているのかを見ることができるんです。 If I was lost and I knew what I know, oh no, this is hard for you. If I was a lost person and I knew what the end was, and I knew I had someone out there that needed to be praying for me, もし私自身が失われていると分かっていたならば、どこに行くか分かる。そして誰かに祈ってほしいと願うんです。 how much would you give for that person to spend at least 30 minutes in prayer for you? 本当にあなたのために誰が30分でも時間を取って祈るでしょうか。 Or even 合ってる5 minutes? 5分でもいいです。 Any minutes at all? イブンならを Anything? も Any prayer? うどんな祈りでも We know what's at risk. We know what's at stake. 私たちはWe know where their souls are going. 私たちは魂がどこに向かっているかを知っています。 When Jesus looked on the crowds, he was moved with compassion. 主が群衆を見たときに本当に憐れみの心で見たんです。 When's the last time you walked down the street and you seen the crippled person and you were moved with compassion for that あ man? なたはいつ路上に歩いていたとき
たを見たときに、いつあなたは彼に憐れみの心を持ったんでしょうか。 When's the last time you walked through Sun A and you've seen all the lost people and your heart was broken for them? 三栄に行ってこの失われた人々をいつ見たんでしょうか。 Or when's the last time God said, go speak to that person? いつ主があなたにこの人に行ってお話をしなさいとのを聞いたでしょうか。 They're going to come to church if you go talk to them. もしあなたが彼らに語るならば、彼らは教会に来るんです。I don't want to. 私はやりたくない。 That's too scary. これはとても怖いことだ。 It could be the last time you ever see that person the rest of your life. もしかしたらそれをしなかったがゆえに、この人にあなたが会うのはもう本当に人生で最後かもしれないんです。 We need to listen to what I'm saying. 私たちは私が言うことを聞かなければなりません。 You can take 2 to 3 minutes of your time and help someone live life for eternity. あなたは2、3分祈って彼らの永遠を変えること。Jesus doesn't care what your culture is. 主はあなたの文化を関係はありません。 He doesn't care if Japanese people are timid and shy. 日本人が恥ずかしいの関係ない。はい。Where in the Bible did it say, if you're an outgoing person, go witness to the lost? 聖書が言ってるので、もしあなたがこの福音を失われた人に語らないんであれば、聖書の中ではあなたは Someone, please. It's almost over. It's okay. はい、聖書の中ではあなたは人に話すの上手だからあなたが行きなさいとは言っていません。I don't remember what I was saying. Oh. Yes. God doesn't care what your likes or dislikes are. 神様は関係ないんです。あなたの好き嫌いは関係ないんです。 God's given us a commandment and we're to follow that. 神様は私たちに命じているんです。そして私たちはそれに従わなければなりません。 And I'm sure that person will be very grateful if you walk a little bit outside your comfort zone. あなたのこの気持ちいい場所から出て行って彼らに語るなら、その人は絶対あなたに対して感謝を持つことができるのでできま For す。 the slightest chance that they might not go to hell. もう小さなチャンス、もしかしたら彼らは地獄に行かなくてもいいというチャンスなんです。 Do you guys hear what I'm saying? 私が言っていることをあなたは聞いていますか？ Everywhere we go, there's always an opportunity. いつも私たちはこのやる機会というのがあるんです。 Every time we come into a contact with another person, it's a divine appointment by God to give them a chance to not go to 私 hell. たちが人々に会うときに、これは神様から与えられたこの時なんです。その時に私たちは神様のことを彼らに伝えることができるんで If す。 they receive it, they receive it. If they don't, they don't. 彼らがそれを受け入れるか受け入れないか、それは私たちは関係ありません。 That's on them. それは彼らの決めることなんです。 But we know what we have to で do. も私たちは自分自身、私たちが何をしないといけないか、私たちは知っているんです。 God gave us all a tongue for a reason. 神様は私たちに舌を与えているんで There す。 is power in the spoken word. 私たちの語る言葉には力があるんです。 There's power when you walk up to a person. 私たちが人々のところに歩いていくのに力があるんです。 There's love that comes from you when you go to that person. You 私た take ちが彼 time らの場 out 所 of に the 行って day. 語るのは愛を持つことが愛なんです。それは People feel that. 彼らはこの愛を感じるんです。 People feel the love when you don't have a flyer in your hand. あなたがこのチラシを持っていなくても彼らに語るというのを、彼らは愛を感じるんです。 From out of nowhere, you have a curiosity for that person's sake. 彼らのことをあなたはこの気になる。People feel love. 彼らはそれで通して彼らは愛を感じるんです。 And there are so many people in Okinawa that have never felt that love. その愛を感じたことないという沖縄の人々はもう本当に多いんです。 And how precious it is when they feel that for the first time. その愛を感じるのは本当にどんなに高価なものなのか。 Do you not realize the impact when you do the opposite of the culture here? この文化の反対のことをやるとどんなに強いインパクトがあるのでしょうか。 Why is this Japanese lady coming up to me and talking to me? Why is she talking? なんでこの日本人は私のところに来て語っているんだろう。本当に私に何を伝えたいんだろう。 That's the impact. これがインパクトなんです。 It's a difference. これは違いなんです。 That's the light. それが光なんです。 That's what God called us to do. 神様は私たちにこれをやりなさいと語っているんです。It may be hard at first, もしかして最初は辛いかもしれない。 but it doesn't matter. でもそれは関係ありません。
The joy that comes after. この後に来る喜びは When you know, あなたは知っている。 because I was obedient to God. You know what? Because I was obedient to God. 私は神に従ったから。 That person might not burn in hell も for しかしたらその eternity. 人は永遠に地獄に燃やされることはないかもしれない。 How fortunate I was that God intervened in my life in a very strange way. 私は本当にもう神にこの呼ばれたのは本当にもうお菓子の方向でやったのは私は本当に fortunate 良いです。嬉しい。 But God was showing me today, でも神様は私に今日見せていたんです。 where would I be if God never stepped into my life in the way He did? 神様が私の人生に入ってこなかったら私は今どこにいるのだろう。 How much would I want people to be praying for me if Daniel never took time out of his day to talk to me? ダニエルがこのダニエルの時間から時間を取って私のところに語らなかったら私はどうなっていたのでしょうか。 If Daniel was too caught up in his business day because it was too hot in Okinawa, he didn't want to talk to me. もしかしたらダニエルはもう暑すぎて今日は暑いから誰とも話したくないって言って私のところに来なかったらどうなっていたのでしょうか。 I'd still believe in 3 gods. 私はそれがなかったらダニエルがいなかったら私はまだ神様が3人いると信じてたんでしょう。 I would have never stepped into the calling that God had for me in my life. 神様が私を呼んでいたら私はその中に入らなかったのかもしれません。 I very easily could have fallen back away into the world. 私はもう簡単に世の中にもはまってしまって落ちてしまったかもしれませ And I ん。 know for sure I wouldn't be here right now. そして私は今ここに立っていないのを私は知っています。 See the people that are around you and have some kind of love for them. 私たちの周りのいる人々を見てください。あなたは彼らに対して愛を持つことができるのでしょうか。 Do you love them enough to give them 3 minutes of your time? あなたは彼らを愛してあなたの人生の3分だけでも彼らに費やすることがあなたはできるのでしょうか。 It's an eternity. これは永遠のことなんです。 It doesn't stop. 永遠というのは終わりがないんです。 We have to do it. This is our great commission. This is what God has 私た called ちはこれを us やらなければなりません。これは私たちは神から受けたこの働く私たち神様から受けた仕事なんです。 You will not bear a burden for them if you do not grow in prayer. あなたはあなたの祈りの人生を成長しなければあなたは彼らに対する思いやりが成長しないんです。重荷が。 I remember Terrence came to church a couple weeks ago. Him and Soccer both were wearing purple. テーレンス兄弟と桜姉妹が2人紫を着て教会に来ていた時がありました。 I was like, wow, oh, look, y'all are matching. 一緒の洋服つけてるわーと思いました。 And he said, you're just jealous. You don't have anyone to match with anymore. And I was like, wow. そして彼は言っていたんです。あなたはただ嫉妬しているんだよ。だってあなたは一緒にマッチする人がいないから。 I'm so glad he said that で though. も私は本当に彼がそれを言ったのを私は本当に感謝しています。 I was like, he's so mean. なんて意地悪だろうと思いました。I thought it was funny, but 私はそれを受けると思ったんですけど、 God started speaking to me. でも神様はそれを通して私に語ったんです。 Don't match with people. 人とお揃いをしないでと。 Match with me. 私とお揃いをしなさいと。 And if you match with me, you're going to be able to do great things. あなたは私とお揃いをするなら、あなたは素晴らしい働きをすることができるだろう。 If you start to pray like Jesus prayed, 神が祈ったようにあなたは祈るなら、 you start to walk like Jesus 神 walked. が歩んだようにあなたは歩むなら、 People will start to see you like the people seen Jesus 2,000 years 人 ago. 々はあなたを見るようになるんです。この昔2000年前の人々がイエス・キリストを見た時のように、 Your thoughts will be the same thoughts as Jesus' 神との thoughts. 思いがあなたを一緒になるんです。 Your love for people will be the same that Jesus' love was イ for エスが people. 人々のために感じた愛はあなたもその同じ愛を感じることができるので The same burden will be in your heart. す。そして同じ重りがあなたの心の中にあるでしょう。 And action will follow. そしてそれをよってあなたは行動にそれをすることができるんです。 So I know tonight is a night to pray. そして今日は祈りの時です。 I know I went over my time like そし double. て私は自分の時間より長くなりました。 But tonight, we need to pray if it's for each other, if it's for で yourself. も今日私たちは祈らなければなりません。もしかしたらお互いのために、もしかしたら自分のために。 We have to catch the fire. でも私たちは火を捕まえなければなりません。 There's so much stored up potential in this church. この教会の中では本当に多くの働きがなすことができるんです。 If we just put it into motion, there will で be も私 so たち much は that それを God とって行動で起こすことができるなら、 God has chosen all of us. 神様は私たちを選びました。 It's a wonderful calling. これは本当に素晴らしいことです。飯です。
This church is amazing. この教会は素晴らしい教会です。 The people in it are very special. そしてこの教会の中にいる人々も本当に特別です。 Everyone has a unique gift that God 一 has 人一人 given ユ you. ニークな賜物が神様から受けた賜物があります。 He's shaking you. Wake up. I でも have 神 given 様 you あなた、 so でも much 神 to 様 do. は今あなたを振っています。起きなさい。私はあなたに働きをしてほしいと。 You have amazing talent. あなたは素晴らしいタレントを持ってい You ま have す。 amazing calling. あなたは素晴らしい飯をあります。飯 I が。 planted seeds of love in you that need to grow. 神様はあなたの心の中に愛の種をまいている。それを成長しなければなりません。 Fill your vessel with the Spirit of Jesus, あ and な it たの will 器 grow. を神の霊で満たしなさい。 Lay down a video game for an extra 15 minutes to 15 spend 分 that で extra もゲー time ムを with 横に置いてください。そしてその時間をとって神に祈りなさい。 God. Is my extra 10 minutes of sleep worth someone's soul? 私 No. の眠りの10分はこの人々の魂の永遠に同じな価値があるのでしょうか。 We have to catch a burden. 私たちは重りを持つ必要があります。 We need prayer. 私たちは祈りが必要です。 Our church is about to explode if we would just add prayer. 私たちの教会がただもっと祈れば、この教会も本当に爆発的に人が多くなります。 We have all the other ingredients. We just need prayer. 私たちは後のすべてのこの材料はあります。ただ足りないのは祈りなんです。 Just give God a little and He's going to bring you the rest of the way. あなたは神のもとにあなたを行くなら、神様はあなたのそれから神様はあなたのところに来ます。 When you give a fire the fuel it needs, it goes out of control. あなたは火に油をやるなら、それは本当に大きくなります。 God the revival has started, and it has just started to pour. リバイバルは本当に始まりました。そして今、注がれています。 God's looking for vessels He can use. そして神様は用いることができる器を探しているんです。 If we fail to hear God's calling, He's going to go elsewhere. 私たちが神の召しを答えなければ、神の御心も変わることがあるんです。 I want to be used. 私は用いられたいです。 I've been called. 私はもう呼ばれました。 I'm going to be used. 私はもう用いられます。 I'm not going to let people or things get in that way. その邪魔する人や邪魔するものを私の前に置くことはしません。 I want to talk to the strangers on the street. 私は知らない人にも語りたい。 I'm going to catch that burden. 私はその思いを欲しい。 We have to make a decision to start somewhere. 私たちはそれを決める、決心するところが必要なんです。 It doesn't matter if you've prayed 2 minutes in the last 2 months. もしかしたらあなたは2分しか、この2ヶ月の間2分しか祈っていないかもしれません。 We have to catch the fire somewhere. It has to で start も again 私たちは somewhere. 今それをこの火を捕まえる必要があるんです。 Tonight, 今晩、 now, 今、 tomorrow, 明日、 the day after that, その日も後も、 during your lunch break. あなたのこの昼ご飯の時間でも、 Wake up an extra 10 minutes before work. あなたは仕事に行く10分早く、行く前10分早くでも起きて祈ってください。 We have to give sacrifice. 私たちは犠牲を払う必要があります。 We have to give a little of our time. 私たちの時間を与える必要があります。 Think someone gave some of their time so you can sit here and be in God's presence. 誰かが彼らの時間を取ってあなたのところに来たからあなたはここに今日いることができる。 Somebody traveled around in the United States for 3 years so we could have a building to worship God in. 誰かが私たちのために3年間アメリカで宣教旅行をしてこの建物があるように頑張ったんです。 Give God some of your time. なのであなたの時間も神に与えてください。 And it's not just a hardship. The blessings they're unending. この辛い時が来るだけではありません。あなたは祝福も受けることができるんです。 It is a divine appointment that every one of us is hearing this right now. この私たち一人一人がこれを聞いているのに意味があるんです。 God knows I'm a terrible minister. 神様は私が本当に最悪な働き人、最悪なミニスターと知っているんです。 I didn't think this up. 私はこれを自分で思いついたではありません。 This is God talking to you. この神様が私を通してあなたに語っているん We です。 have to heed His call. 私たちは神の召しに応える必要があるんです。 The Bible says, see not 4 months. The harvest isn't coming in 4 months. It's right now. この収穫はあと4ヶ月とかそういうものではありません。もう今来ているんです。 People are lost and dying around you right now. あなたの周りに失われている魂が多くいるんです。 The longer you sleep, the more are going to go to hell. あなたがもっともっと寝るなら、あなたは
I don't care if I'm the worst Marine in the United States Marine Corps, if I can win one more soul. 私がアメリカで一番最悪の軍人でも私はもう関係ありません。私があと一人の魂でも勝ち取ることができるなら、 If me being a friendly sergeant can win one more soul. あと一人でも魂を勝ち取ることができるなら、 If me not looking like the rest of my peers can possibly win one more soul. 私がみんなと変わっている変だけどそれでも人を勝ち取ることができるとなるなら、 I don't know about you, but I'm glad I'm not the person that's going to be eternally in agony, separated from God. でも私はそれでもいいんです。なぜなら私は永遠に神からも離れているのは嫌です。 Catch the burden. You need to pray. 重りを捕まえてください。私たち祈る必要があります。 Don't take this the wrong way. If you feel completely dried up and spiritually drained, あなたがもう完全に霊的にもう乾いていると感じるなら、 and no desire でも for 願い people, がないと思うなら、 take a step. Or even if you feel that you have a desire for people, come up to the front. あなたそ Come れ to で the もいい altar. です。あなたが人々を勝ち取りたいという願い、神のもとに連れて行きたいという願いがあるなら、どうぞ前の方に来てください。 Meet with Jesus. 神 He's のもと waiting. に来てください。神はあなたを待っています。 Give God the time that He's asked. Give God the time that He requires. 神様が願っている時間を与えてあげてください。 We don't need revival anymore ourselves. 私たち自身はもうリバイバルが必要あります。 We don't need to be prayed for anymore. It's the people out there outside 私た these ち walls の who ため need に the 祈る revival. 必要はもうありません。なぜならこの建物の外にいる人々の方がもっと祈りが必要なんです。 We need to stop looking at our own day and start looking at their days. 私たちが自分自身の問題ばっかり見るんではなく、彼らをどうぞ見てください。 We need to stop counting all the bad things in our life and start counting the blessings and know that God's blessed us for His commission. 私たちが自分自身の人生の中で最悪なものを数えるんではなく、神からの祝福を数えて、神様が私たちをもっとすごい飯を読んでいるのをあなたは知ってください。 Start praying for the revival in this country. この世界、この国の中にリバイバルがあるように、どうぞ祈ってください。 Pray that God will give you the discipline to stay up, stop falling asleep in His presence. 神様が私たちがこの時に寝ないように祈ってください。 It's time to put the fuel to the fire. 今私たちは石油を火に入れる必要があります。 Use the knowledge that God has equipped us with. 神様が私たちに与えたこの知恵を使ってください。 Use the wisdom that God flows through you through Jesus. 神様を通してあなたの中からこの流れている知識を使ってください。 It's time we have to start meeting Jesus on a daily 私たちは basis. 日々神のもとへ来て日々神と会う必要があります。 Jesus is not a piece of candy that we can eat every once in a while and enjoy. 神様はただの飴玉、私たちが週に1回食べれる飴玉ではありません。 He is the vegetable. He's the things that we don't want to eat all the time 神 because it's 様 good は for 私 us. たちが日々食べたくないだけど必要な野菜のようなものなんで It doesn't always taste good. す。いつも美味しいでは限りません。 It's not always quick. いつも早いわけでもありません。 Sometimes God will ask you to give Him an extra 5 minutes before you feel His presence overwhelm you. もしかしたらあなたは今祈っているよりもっと5分祈れば神の霊がもっと強く落ちる確率があるんです。 God's seeking for people that are going to diligently do His work. 神様は探しているんです。神の働きをもっとする人。 Give Him the time. 彼に時間を与えてください。 Give Him your heart. 彼の心を与えてください。 Give Him that priority in life